Ua ntej no no ces peb nkag los rau nab no ces peb nkag los rau qhov faj no na. Thaum peb nkag los rau qhov faj no no ces nws yuav tshwm cov nyiaj no na yom, kom yus lwaj seb yus yuav ua nyiaj dab tsi. Ces yog hais tias thaum koj yws yas tua tus ne, koj muab koj tus npas xis coj mus yws yas rau hauv lawm na yom, ces koj yuav siv koj tus npas xis ntawd ua mus no ces koj mus rau qhov kij no na. Ces mus rau qhov kij no, tab sis koj tus npas xis no mas tsum yog tus yws yas tua tus ne hauv uas Interstellar thaum koj mus yws yas ntawd na, mas koj ua mus mas thiaj yuav phaj na. Ho yog hais tias koj muab lwm tus los ua no ces ua tsis laib os. Ces lawv tau siv koj cov qhob mus hauv no kom thwj toob tus npas xis uas koj ua nraum no mus thiab no mas thiaj li yuav ua nkag tau rau hauv na. Ces swb los mus yom. Ces qhab taj yog tias peb ua nyiaj kij mus no ces qhab taj puas yog, qhab taj ces yuav tsum yog 23 USD na, los yog 23 dollar nce mus na yom. Ces peb los pob rau 23 dollar. Thaum peb pob 23 dollar no tas lawm no ces nws yuav tshwm qhov ua kij los no, ces nws yog 703,000 kij na. Ces peb yws yas luaj xwb, yws yas pais li. Thaum peb yws yas nkag los no lawm no ces cov ntawm no na yom, lawv yuav kom koj tsis txhob sau ib yam no mus rau hauv na. Yog koj sau li no mus rau hauv ces lawv yuav tsis has hmo. Yog li ntawd peb sau li hais tias yus yuav khoom xwb yom, khaj khwj os tej no xwb los yog khaj a has lus tej no xwb na yom. Koj sau uas ib yam li cov puas tas lawv khaj maim ntawd no ces lawv yuav tsis ua rau koj thiab na. Thaum koj los khiav lawv tus npas xis no ces koj coj mus ua tom npe xi vas rau xwb. Ces koj los pob tus lej nyiaj no na yom, koj los qhav loj tus lej nyiaj no na, taum kom ntev ntev rau tus lej nyiaj no na yom. Koj taum ntev ntev rau tus lej nyiaj no no ces nws yuav los li no ces koj cia li qhav loj no, ces koj coj mus ua tom npas xis xwb na. Ces koj ua tas li ntawd ces laib li ntawd xwb. Yog koj ua tag ces tos ib pliag na yom, nkag rau koj tus npas xis no xwb na. Tos ib pliag ces nyiaj tuaj rau koj tus npas xis no xwb. Yog li ntawd peb mus rau qhab tob thib ob ne, uas yog ua tom Binance los mus rau hauv yus lub kab paus USD los yog tus npas xis trade no ne, hais tias yuav mus li cas thiab no na. Koj rov qab los mus rau qhov faj no dua. Thaum koj los mus rau qhov faj no no ces koj los mus rau qhov USDT no na. Npaj no no ces mus rau qhov USDT los, taum kiag rau qhov USDT. Ces USDT los yog ua tom Binance ua nyiaj dollar mus no ces qhab taj nws yuav tsum yog 100 nce mus na. Tab sis yog koj ua tom Binance los rau hauv tus npas xis trade Interstellar no no ces koj yuav tau ua 101, vim rau qhov nws muaj qhab tha nias yog 1 dollar na. Ces koj los pob kiag rau 100 na. Koj pob 100 kiag rau. Ok, ces nws tshwm plaws los no na. Koj pob 100 no ces nws tshwm kiag los no lawm. Ces thaum nws tshwm los no lawm no ces koj cia li mus rau qhov yws yas lawm xwb na. Taum kiag qhov yws yas no na. Yws yas pais dua. Ces npaj no ces koj los mus rau qhov mais tiv no na. Mais tiv. Thaum koj los mus rau qhov mais tiv no lawm no ces koj los mus qhav loj tus link no na, los yog koj khav cov es coj mus ua tom uas Binance xwb lawm. Tab sis mas thaum koj ua tom Binance no mas koj yuav tsum saib os, tus no na yom, nws yog lub kab paus, nws yog lub khwj qhaij uas TRC20 na. Ces peb qhav loj tus no na, qhav loj tus no no ces lawv tsuas pub siv yog 5 nas this no xwb os. Ib tug link no na yom, lawv pub siv 5 nas this. Ces npaj no peb nkag los rau tom uas Binance na, mus rau qhov spot no na. Nkag los rau qhov spot no, ces peb los nkag rau qhov tias thom no na. Ces peb taum kiag mus rau. Ces npaj no no ces peb los mus rau lub kab paus USDT no na. Ces peb los rau khwj qhaij crypto no, pwb rau hauv na. Thaum peb nkag tau los no lawm no ces peb los muab tus link vas rau qhov no na. Pwb, ces peb los mus lwaj lub khwj qhaij no na. Lub khwj qhaij no ces yog TRC20, yam li puas tas kuv hais ntawd na. Ces nej taum kiag no ces nej pob qhob mus 101 dollar. Thaum nej pob li no ces nej cia li taum qhov thom no ces laib xwb na, ces nej thom luaj ces nws nkag luaj tod xwb, ces nej rau nej cov laib hav thom nyiaj nyob rau hauv Binance no, thiab rau tus laib hav xoom AM nyob rau hauv Binance no xwb ces yeej nkag plaws nyob rau tom no na, ces tos tib pliag xwb ces yeej tuaj li na. Ces lub khưa khai no ces peb yuav tsum lwj lub khưa khai TRC10 no kom yog lub khưa khai no. Ces cần ủ nhiệt no ces nws pab mas ib yam no xwb na.